Bapak Sinta yang bertugas untuk malam ini. Tujuan saya ke sini untuk membantu Ibu. Tujuan saya ke sini Ibu untuk melatih Ibu nafas dalam dengan batuk efektif supaya lendir yang ada di leher Ibu bisa dikendalikan, bisa turun ke bawah. Oke. Tujuan melatih batuk dalam dengan tujuan saya melakukan tindakan ini supaya Ibu jalan nafasnya bisa lancar dan lendirnya bisa keluar. Iya, suster. Oke, saya akan melakukan tindakan. Permisi Ibu, Ibu, oke Ibu, tangannya diletakkan di dada yang satu, yang satunya diletakkan di atas perut. Ibu mengikuti langkah yang saya buat ya Bu. Pertama, tarik nafas, keluarkan melalui mulut, tarik nafas lagi, keluarkan, tarik nafas lagi, keluarkan. Oke. Selanjutnya, setelah ini Ibu mengikuti langkah saya, dan setelah nafas ketiga Ibu harus baik Ibu kita akan melakukan batuk efektif. Baik Ibu kita akan melakukan nafas dalam. Baik Ibu kita akan melakukan batuk efektif. Baik Ibu, tarik nafas. Sebentar, nafas ketiga itu harus batuk, keluarkan suara dari mulut dan keluarkan lendir yang ada di leher Ibu. Oke Ibu, tangan yang satunya taruh ke dada, yang satunya di perut. Ibu, 1, 2, 3. Keluarkan dari mulut. Tarik mulut. Sekali lagi. Baik Ibu, ini setelah melakukan batuk efektif dengan dalam, apa yang dirasakan sekarang? Saya sudah merasakan lebih lega, suster. Syukurlah. Baik suster, setelah ini saya akan kembali ke ruangan saya jika membutuhkan saya. Baik Ibu, apa yang Ibu rasakan setelah saya melakukan tindakan ini? Lebih lega, suster. Syukurlah. Baik Ibu, saya akan kembali ke ruangan saya jika Ibu membantukan saya. Baik Ibu, saya akan kembali ke ruangan saya jika Ibu membutuhkan saya. Silakan menyuruh keluarga untuk memanggil saya atau menekan tombol yang ada di samping Ibu. Baik Ibu, semoga lekas sembuh ya Bu. Terima kasih, suster. Oke Ibu, saya permisi. Iya, suster. Hari ini, hari Kamis, tanggal 8 Juli 2021, telah dilakukan tindakan batuk efektif dengan bersihan jalan nafas kepada Ibu Marina dan perawat yang bertanggung jawab atas nama Sinta Harlongkong. Sekian dan terima kasih.